B'in iascaireacht slí bheatha mhuintir Mhachaire Rabhartaigh in iarthar Thír Chonaill riamh anall. Is ceantar Gaeltachta é a bhfuil dlúthcheangal aige le hInis Bó Finne, oileán atá go díreach amach ón chósta. Cé go maireann an traidisiún iascaireachta go dtí an lá atá inniu ann, is ar scála i bhfad níos lú é ná mar a bhíodh san am a chuaigh thart. Bhíodh an ché gnoitheach am amháin. Ach níl ach dornán beag bád ag iascaireacht as Machaire Rabhartaigh go lánaimseartha anois. Iarraimid ar Dhia a bheannacht a chur air agus muid féin a choinneáil dílis don Spiorad a bhronn sé orainn. A Dhia ár nAthair, an t-uisce a bhronn tusa orainne, cuireann sé beatha agus uaighe sa talamh agus ins an fharraige mhór, agus go mbeannaí sé muid féin, Athair, Mac agus Spiorad Naomh. Amen. Daofa siúd atá go fóill ag iascaireacht, tá níos mó ná slí bheatha i gceist. Is modh maireachtála ar leith é seo. John O'Brien agus a mhac Colm atá i mbun dhá cheann de na bádaí deireanacha a bhíos ag iascaireacht go lánaimseartha as Machaire Rabhartaigh i nGaeltacht Thír Chonaill. Le hiascaireacht crúbógaí a dhéanamh, caithfidh siad anois a ghabháil níos doimhne i bhfarraige ar feadh tréimhse níos faide agus níos mó potaí a chur achan uair mar tá luach na gcrúbóg ag titim agus tá sé ag éirí níos deacra a theacht orthu. Aye, just shooting blind kind of when you tumult. Má tá ann is muna bhfuil, but bogfaidh tú ar ais, bogfaidh tú ar ais. Amannaí den bhliain ansin, b'fhéidir go bhfuil thoir níos fearr ná thiar, thiar níos fearr ná thoir. Mar nuair is tumult déanta agat, beidh tú cineál de de bhreá bíonn bliain cineál de rud céanna fán aimsir de bhliain tá sé níos fearr san áit seo is rachaidh tú go dtí sin so an aimsir de bhí fán b'fhéidir sa tsamhradh beidh tú níos faide soir ná siar braitheann sé. Talamh garbh usually de de na crúbógaí. Braitheann sé chos like cat like corruair bhí bogaimid thart just go dtí nóiméad aithní maith air like thart ar banks agus rudaí mar sin. Tá fhios againn is mór rud an seans coinneáil an sníod. B'fhéidir beidh stuff maith ann, beidh stuff fágtha agus bogfaidh mé linn sin b'fhéidir beidh a yeah mar an. Bhí siad cúpla mí, bhí siad 3 mhí ansin sara raibh duine fáil 2 píosa ar a tá siad finisháilte, níl crúbóg ar bith fágtha is just lá arna mhárach, fataí lán, más cibé. Just rud ag leat idir leo, ag leat dinnéar is fearr iad súil síos acu is mura bhfuil siad ag iarraidh oíche, a dtéid siad isteach. Bhí iascaigh amuigh ansin le cúpla mí, d'éirigh sé maith anois but back March ansin bhí iascaigh iontach, sé síos go maith. So tá luath ar an gcrainn crúbóg agus na fataí anois, tá níos go dtí Nollaig tá a fhios. Rud a bhí, bhí sin thar a 3 thonna, so sin sásta go maith leis. Tá an luach ag dul síos ar an bhomaite arís. Breá leo a bhus ag €4 sílim tá síos go dtí €2.80 nó mar sin. So dá mbeadh luach ar beag na sár chuid deite linn. Tá na bádaí sin really mar an bhí sé déanta fá choinne bheith amach isteach an lá is tá muid inniu just goil rud beag puiseáil iad rud beag eile fan amuigh leo really tá mé fan amuigh seachtain like beidh ceisteanna as leabaidh siad rud beag níos fearr ag an internet. Bhuel, bhí muid ag déanamh cúpla turas, bhí muid 3 lá is 4 lá. Bhuel, ní 4 lá atá againn ach tá sé fá choinne bia is diesel is boities rudaí. 4 lá mar an rud is mó le dhéanamh. Tá muid sí lán crúbóg, b'iomaí a bheadh isteach. Tá báidí speisialta maidir le bheith ar crabbers nó purpose built crabbers nó sin cineál tuinginí. Then tháinig báid ar an margadh thuas in Kinlochbervie agus chuaigh mé féin agus beirt de na lads óga agus boc eile a bhí ag iascaireacht liom, John. Bhí sí ina bád ar dóigh, rud a bhí fóirstean dúinne. Agus sin 19, ná 2007, 2008, so ní raibh Colm agus Seán na lads óga, ní raibh Colm ann even san mar 10 mbliana nó 12 bhliain but bhí siad caithfimid an bád seo a fháil, caithfimid an bád, caithfimid an bád seo a fháil so bhí againn le you know, bid a chur isteach uirthi agus ansin a dhul go dtí an bhanc cuartú cuid den airgead. Agus ansin nuair a chuaigh a glaoch orthu, deir an mhuintir a bhí ag díol deir siad táimid i ndiaidh tairiscint maith a fháil uait inteacht in Sasain agus you know bhí agad le dhul níos airde. But choinnigh siad, choinnigh an fear an bháid, bhí teaghlach óg aige féin but choinnigh siad cuimhne i rith an am ar an dúil a bhí ag na lads óga insa bhád sin agus dúirt siad táimid ag tabhairt nó déanamh eisceacht duit really so bhí sé ina chuidiú go raibh siad liom really bhí siad rinne sin difear so ngálaí but bhí Colm go fóill ar Pobalscoil Thír Niallais bhí sé ansin faoin 5 bliana agus d'fhág sé an scoil ansin ní raibh muid ar muid le beart ar bith ag dul dó so chan fear a bhí ann faoina bheith ina luí thart d'imigh sé go Londain. Tá mé in ann sin bhí na áiteanna uilig lán ag bád m'athar, cha raibh mé ag dul 'na choláiste. So bhí mé in ann sin. Then tháinig mé 'na bhaile fá choinne seachtain saoire. Saoire ina dhiaidh sin agus thaipneáil sé go raibh ceann de na boys fágáil ar bád m'athar. I dhein mé back go Londain níos mó. Bhí mé san Greencastle rinne mé skipper's ticket. Má dhea skipper's ticket rinne mé second hand full ar tús skipper full ina dhiaidh sin. Rud beag cosúil le lá iascaire, just dul isteach a naoi a chlog ar maidin, is bheith istigh amannaí go raibh sé a naoi a chlog san oíche. Sa cheann deireanach rinne muid skipper full, bhí bhí duit, ó seo an angle tá an ghrian off den horizon, like t-am seo den lá, like seo am eile den lá, bhí an ghealach an angle seo off den horizon. Caithfidh 3, yeah, 3 A4 page a dhéanamh de sum síos go dtí 5 decimal place le inse duit cá háit a raibh tú i dtúl. Agus má decimal amháin ciotach bhí tú 100 miles away. Nuair atá sin thart agat caithfidh tú dul go Baile Átha Cliath agus an obair a líonadh. As that is. Bhí mé ever ag iarraidh mothú dóigh a bhí mé an lá sin just. agallamh agus an fear sin dul dul a thabhairt ceadúnas duit or not but as ag leis ciste bhí thar bhí ort any situation a tú caithfidh tú freagra ort é it is intense but tá caithfidh sé bheith because i deireadh an lae bhí sé sin tabhairt ceadúnas duit ar do bád agus daoine eile a thabhairt leat. Thoisigh mé le Dad nó a naoi nó deich teaghlach sa bhád gan é gan é mé a fheiceáil agus bhí an scene sin just thoisigh mé mar sin sa samhradh just iascaireacht bradán nó agus le deas le bhí orainn le déanamh agus I mbeidh na beanna sin tá sé sin is yeah gliomaí like see bhí sé the chance na gliomaí is na crúbógaí you see had back you know you know níos níos mó anois crúbógaí is gliomaí cos ní raibh bradán ann like. Bhí an bád ag an achan cé bhí daoine ann áit bhí áit s'acu féin like ag achan duine like bhí muid amach ar taobh amuigh cúl Inis Bhig ansin. Muid a tharraing sin cúl Harry aye bhí daoine an áit like braitheann sé just just an bhí sé just. Bhí mé in Australia ansin 2011 is mé bliain ansin is bhí díreach dad tinn ansin is tháinig mé 'na bhaile agus bhí a géilleadh. Fuair mé bás in 2013. D'imigh mé arís go dtí Londain ansin, ag obair sna na tunnels, ag obair le na Crossrail ansin, raibh mé dhá bhliain ansin. Tháinig mé back arís ansin, dhéan mé mo bhád féin. Bhí mé amuigh le Colm corrlá is dul thart liom, déanamh rudaí dom féin. Dul den bád, déanamh suas í, top an am. Tá Hugh ar dhuine de mhuintir na háite a bhfuil a bhád agus a cheadúnas go fóill aige. Ach tá sé beagnach dodhéanta slí bheatha a bhaint amach de dheasca an teorannú iascaireachta. Cha raibh mé amuigh anois le dhá bhliain ar fhichead. Bhí cúpla problems agam so bhí mé ag déanamh suas í like bhí mé ag dul ag iarraidh í a dhéanamh suas so tá mé ag dul di anois just déanamh giotaí di thall sa bhaile sa just cuireann sé thart in am. Níl mórán ann le déanamh, gabháil le cúraí is gabháil le eala mórán na. Tá cúpla cúr agamsa sa bhaile ansin, deartháir ag gabháil níos acu. Just hobby san níl níl tú ag gabháil a dhéanamh mórán páighe amach as, just cuireann sé thart in am is cuireann sé cumraí na fáiceanna thart ar an teach ansin like tá déanamh. Tá theannta doiligh thá sé suas. Cuir licence é, cuir tonnage agus kilowatt é air. Bíonn sé in engine like in size. Cuir sin é, jeez, cuir licence é air é. Agus sin air níl cead dul amach. Just get, well tá cead agam amach cúpla pota b'fhéidir but tá dia níos mó ná 12 I think don rinne mar sin. Just get gan licence. Tá moladh obair leis like. Bhí mise leath bealaigh fríd mar a dtíobh mé a dhéanamh anseo. Paper, paperwork man no. Á, go sceart ag Clonakilty is Shannon is back at Clonakilty arís. Á, tá moladh obair ann. Fá choinne tonnage a haon fháil, but I know é like. Ghlac sé mise sé seacht mí, seacht mí fá choinne fháil tonnage. Cuid de cheana dó bád eile, an ndéanann tú like, ó tím seo eile ón government nó whatever, cuid de just fháil Duine atá ag cúrsaí agus níl duine ar bith ag iarraidh a dhíol cos tá dollar ag dul suas, níl sé ag dul síos. Tá mé faoi mhionn an chéad bhád cha raibh mar a bhí ar na kilowatts ná na rudaí seo ar bith. Just bhí an bád agus chuaigh isteach iarracht ag run na mara fá choinne do ceadúnas iascaireacht agus fuair tú é. Idir tús na nóchaidí tháinig an rud isteach, rud seo na focla móra a bheas acu, over capacity in the fleet agus na rudaí seo an sa tír. Nuair a cuireadh stop leis na bradáin, uait ar bit ar a bhí níos óige ná mar sin, dhíol siad na bádaí agus na tonnage agus na kilowatts, so tá an ghlúin sin uilig caillte againn. So tá Colm, níl Colm ach déarfaidh muid 24 bliana agus tá mise trí scór bliain agus nach bhfuil, nach bhfuil mórán istigh i lár so sin, sin cailliúint mhillteanach ansin really. Thig leat an bád a cheannach but fá choinne an ceadúnas caithfidh tú duine inteacht eile a cheannacht amach. Macasamhail anois, cuir i gcás dá mbeifeá ag dul a cheannach engine, macasamhail t-engine i mbád Choilm. So cuir i gcás go mbeadh an t-inneall é féin b'fhéidir 60, 70 míle euro. Go maith leis an inneall a cheannach, bheadh agat licence fá choinne an cumhacht a cheannach agus aon tá an cumhacht agus tá sé 1,000 an kilowatt so má tá sé má tá sé 200 kilowatt thiocfadh leis an engine a bheith 200,000 le cois luach an engine. Daoine de macasamhail aois Choilm le fáil isteach in sa system anois tá sé really really doiligh. Bhí a dul bhí mé dul ar ais bhí bád agam. Bhí san am neart bheadh bád agam. And tá sé fónamh é. Na deireann siad i Béarla when it's in your blood it's hard to live on land. Is mar aon ná go dtagann an críos in aghaidh. Lacha some bhí ann like I was some I was some bhí acu níor níor sé cá bheith ann. Níl duine óg ag bídeach ar má dheasca anois ná ag iarraidh é a dhéanamh, níl sé ag iarraidh amach as te, is níos í. Ar aon doiligh Colm Seán daoine eile ag fuinneamh má dheasca iad. Is lacha iad eil óg gus géim fuinneamh fear óg atá ann le dhéanamh job fuinneamh sean sean amach ansin gan am gan a bhí amuigh roimhe. Job fá choinne fear óg atá ann le obair cruaidh, tuirseach, clárú nimhneach. Tá roth réidh ar a chorp. Caithfidh tú bheith ag iarraidh bheith amuigh ansin. Muna bhfuil tú ag iarraidh bheith amuigh ag iascach, níl mórán maith duit a bheith. But tá sin an dóigh chéanna le haon jab. Má tá tú ag dul ag obair achan lá is fuath agat ar an jab, níl sé maith agat féin, níl sé maith ag duine ar bith eile atá ag obair leat. Caithfidh tú bheith ag iarraidh bheith ann, caithfidh tú bheith ag iarraidh bheith ag obair. Má braitheann duine le chéile, tá an rud giota maith níos fusa. Bhí mé ag ithe m'athair, bhí mé 10 mbliana d'aois, bhí. Ó, bhí sin iascaireacht dó, bhí sin iascaireacht gliomach, sin iascaireacht gliomach tús, tús na bliana, bhí peataí amuigh acu is Feabhra, Márta, Aibreán, Bealtaine, ansin Meitheamh, bhí siad ag maith iascaireacht bradáin. Stop siad iascaireacht na gliomaigh ansin agus go dtí, go dtí cúpla mí ansin go raibh na bradáin. Lúnasa, meán 15 lá de Lúnasa mar a bhí siad ag réidh na, na bradáin. Bhí rudaí á déanamh an t-am sin, bhí siad, Bhí punta le déanamh ag Alan acu go dtí an t-am amuigh. Bhí cuid mhór bádaí thart an t-am sin. An port beag, bhí port beag ansin in iarraidh Abhainn Bheag agus sé go dtí na Dúnaibh agus bhí na poirt sin uilig mar sin, bhí Na leathbháid sin uilig, na na bádaí móra ansin, is na leathbhádaí sin a bhí ann, bhí sé amuigh. Na istigh ag an oileán, bhí na bádaí acu, bhí cuid mhór istigh istigh ar Inis Bó Finne an t-am sin, tuigeann tú. Nuair a fuair mo mháthair bád, thart fá 1974, 75 nuair a bád úr a bhí sé. Ó, bhí mé ag iascaireacht, giotaí thall is abhus i dtólamh. Tá sí anois ina luí, tá sí called the graveyard anois, tá sí graveyard a thaobh Machaire Rabhartaigh ina luí ansin. Ah, tá sí le 20 bliain, b'fhéidir, 15, 20 bliain. Bhí siad ag éirí ró-aosta. Níor mhaith duine a choinneáil suas anois, but nó bhfuil, chaith tú a d'am ag dul, cha dearr tú mar eile, tuigeann tú? Na, tá na muintir óg anois síl, tá cuid smoke, níl duine ar bith fán fan bhaile anois, tá sin, cé nach bhfuil, nach bhfuil an obair ann? Éist arís. Anois go dtí an seort iascaireacht. Bhí sé maith don iascaireacht toisc go raibh iascaireacht séasúr ann. Bhí bradáin agus gliomaigh agus crúbógaí agus deargógaí agus Geadáin. Bhí tú ag déanamh píosa de achan rud agus ní raibh tú ag cur brú mór ar stoc ar bith. Agus bhí na bradáin seo, bhí sé maith do, macasamhail, le cur ar an biachlár ag na hóstáin agus ag na restaurants agus na tithe tábhairne thart sa cheantar go raibh siad ag fáil bia díreach amach as na bádaí ar na cé. But an rud seo fá cheann na mbradán, bhí siad deireadh a chur le sruthlínte, deireadh a chur le iascaireacht bradán ar an dóigh a bhí muidne a dhéanamh é. Agus chan sin caomhnú stoc, sin ag fáil réitithe do dhream áirithe daoine, macasamhail daoine cosúil linne i nDoirí agus in Árainn Mhór agus Gabhla is Machaire Rabhartaigh agus thart na háiteacha seo. Tógadh muidinne amuigh ansin san Atlantic agus bhí againn san am sin agus anois le cur suas leis an cruatan uilig atá amuigh ansin, idir drochaimsir agus gearrtha amach an tír mór agus na rudaí seo uilig. go bhfuil muid féin agus na bradáin cineál ag maireachtáil cosúil lena chéile agus má tá bradán fiáin ar bith ag gabháil a theacht i dtír ar chor ar bith go mbeidh muidinne ar chóir den chéad deis a bheidh againne go bhfuil muid féin uilig ag maireachtáil amuigh ansin i gcuideachta an bhradáin agus go raibh leis na glúnta. Leaids óga d'éirigh aníos in mo chuideachta is uilig thug siad uilig bradán beo amach as an uisce agus anois nach bhfuil cead ag duine amháin acu é a dhéanamh. Ba mhaith liom go n-amharcfadh siad ar ais agus a rá, Caithfimid amharc ar ais air seo agus a gcuid ceart a thabhairt do na daoine óga seo, go mbeidh siad cead acu slí beatha a bhaint amach as an fharraige agus go mbeidh cothromaíocht acu agus go mbeidh cead acu bradán fiáin a thabhairt isteach níos gaiste ná bheadh ag duine ar bith eile as tír ar bith eile agus Sílim gur chóir dó sin a bheith déanta níos luaithe ná níos moille. Nuair a thaifead mise an scrios atá déanta ar an cheantar ó Ghleann Cholm Cille go Fánaid, muid bádaí, bhí an tSíleann, Ailt a' Chorráin, Árainn Mhór, Bun Beag go speisialta, bhí. Cabhlach millteanach bádaí ar an Bhun Bheag, eadar muintir Inis Oirthir, Inis Meáin agus Gabhla. B'fhéidir 15 bhád i dToraí agus bheadh b'fhéidir 15 cinn in Inis Bó Finne, bheadh b'fhéidir 10 mbád is fiche agus níl b'fhéidir cúigear nó seisear anois ann, yeah. Bun Beag, b'fhéidir dhá scór ar Bhun Bheag, níl triúr ná ceathrar ann anois. I ndiaidh 48 n-uair ar an fharraige, pilleann an Uíbh Fháinne ar ais go cé Mhachaire Rabhartaigh. Ach níl deireadh leis an obair go fóill. Tá an ghabháil le cur isteach i mbocsaí le dhul ar na leoraithe sula dtéann an fhoireann 'na bhaile. Amannaí den bhliain bheifeá sásta le tonna sa lá is amannaí eile den bhliain nach mbeifeá sásta le tonna. Fríd an tsamhradh, ón tsamhradh suas go dtí b'fhéidir Nollaig, bheifeá ag súil le bheith ag fáil níos mó ná amannaí eile den bhliain, but braitheann sé leis gan a bheith. Fríd an tsamhradh tá níos mó báidí amuigh, tá moll báidí beaga amuigh, tá níos mó stuff ag teacht isteach, raghaidh an luach síos. Go luath ar maidin, baineann an Handa Isle an cé amach. Tá seort neart-ghaoithe ná bealach a bhfuil gaoth cosúil le an ghaoth easterly ná gaoth aniar sin ná aniar aduaidh. Níl sé maith fá choinne shellfish, ní bhfaigheann tú mórán crúbóg leis le tú gaoth aniar aneas agus gaoth aniar agus rudaí so bhí sé maith go leor but bhí sé gheall ar luath níl 's a'm an raibh muid ag fáil crúbóg amháin as achan fata agus tá sin beag. Bhí bliain seo olc ó tús go deireadh. Cha bhfuair muid like mí ar bith. Usually b'fhéidir you have corr-mhí raibh maith sa chéad mí eile but bhí achan mhí just dóigh yeah bhí. Like má bhriseann muid duine crúbóg anois tá tú mile ten cos tá tú cailleadh amach ar airgead dóigh nach bhfuil mórán acu ann. Chuir sin isteach orainn like. Tá muid ag iarraidh triail a choinneáil, muid like tá muid á do choinneáil, choinneáil. Ansin an raibh sé breithe ar de cineál séasúr a bhíonn sa tsamhradh, raibh an feedáil ceart san uisce ag na crúbógaí ná goidé ciontaí leis. Tá siad iontach mar deir le sensitive don temperature an uisce agus ard-ghaoithe agus a seol mara agus na rudaí seo like. Because thig leat fata a chur amach ansin agus baoite istigh ann agus go ndéantar respondáil dó, go ndéantar ligean tar chuile shághas ag ar bith muna bhfuil, muna bhfuil na rudaí uilig ag fóirstean agus ansin ag am áirithe den bhliain just tá siad cruinnithe thart ar an baoite right away so. Tá margadh sa Fhrainc, tá margadh i monarcháin thart. Errigal Fish, Atlan, Citrons. Then tá margadh is mó tá muid ag brath ar bhomaite ná thall sa tSín. Is é sin na crúbóga uilig, muid feoil atá suas na cosa beaga is an rud, but caithfidh an crúbóg a bheith iontach iontach maith, cha dtig le cos ar bith a bheith mar seo léi, caithfidh sé a bheith size maith, caithfidh feoil a bheith ann. Agus caithfidh sé a bheith mar sin fosta, fá choinne fá na, tá tú ag iarraidh iad a bheith beo ag dul anonn. So, dá chailleadh sí cos nó é sa bhád, tá seans go bhfuil sí lag, mórán seans go bhfuil sí ag bheith beo roimh dhul anonn go China. Tá deacrachtaí sa mhargadh sin san am i láthair, tá sin ar thaobh a cadmium level ná rud agus tá siad ag iarraidh réiteach go bhfuil maidir leis an Sea Fish Protection Authority níl siad sásta sign-áil off ar crúbógaí na hÉireann go bhfuil siad sábháilte le hithe ar thaobh an cadmium level. Agus rud atá aisteach fá dtaobh dó, dá mbeadh muidne ag coinneáil crúbógaí na hÉireann anonn go dtí an Fhrainc ná go dtí an Ísiltír, thig leo sin iad a thabhairt go China. Tá an margadh sin ag gabháil go maith ag an rud atá na crúbógaí sa tír san áit sin. But crúbóg chéanna atá ann, but maith nach bhfuil sí fáil amach as Éirinn. Tuigeann muid go gcaithfidh rialacha do rud inteacht a bheith ann but sílim gur chóir do rudaí bheith níos fusa an poirt bheaga mar seo ná na méid báidí. Mar na báidí tá muid ag obair ag 10 méadar, 12 mhéadar, 15 mhéadar, níl siad ag déanamh dochar don laghad de stoc an iasc. Sin rud atá maith fá dtaobh de iasc na crúbógaí sin, bhfuil 's agat, má tá sé ioncaiste an dhiaidh mar is ceart, níl, níl githe, mar deir siad i mBéarla, níl waste ar bith ann, níl githe ar bith ag dul amú. Tá an ainmhí, ná an animal, ná an crúbóg. Tiocfaidh sí isteach, amharcfaidh na lads uirthi agus beidh sí réidh fá choinne an mhargadh, ligfidh tú amach arís í agus tá sí beo fá choinne lá eile. Tá tú bródúil as na fir atá amuigh leat ag déanamh é. agus is an caighdeán de iasc atá tú a thabhairt isteach agus braitheann sé goidé go maith a éireochas leat ar an iarracht a chuirfidh tú féin isteach ann. Caithfidh tú bheith sásta éirí breá luath ar maidin leath i ndiaidh a trí nó an 4 a chlog. Is níl mórán nach bhfuil tú ábalta é a chur i gcomparáid le gach ar bith eile. Tubaiste mhillteanach a bhí ann in 2007, 2008 nuair a cuireadh cosc ar iascaigh bradán, go speisialta do lucht oileáin. Mbeidh muid ábalta sin a thabhairt ar ais. Bheadh sé deas ráit go mbeadh. Ceann na mbradán, bheadh sé ina chuidiú fá choinne ag daoine atá ag iascaireacht gliomaigh agus ar scála níos lú, b'fhéidir iascaigh páirtaimseartha fá choinne cúig nó sé mhí den bhliain. Agus tá sé sin iontach tábhachtach don cheantar fosta because nuair a bhí mise ag éirí aníos anseo, sin an seort daoine a bhí ag coinneáil scoláirí Gael Linn, b'fhéidir go raibh an fear ar shiúl ag iascaireacht bradáin agus ag iascaireacht gliomaigh agus ag bean an tí ag amharc i ndiaidh mic léinn na Gael Linn agus you know bhí sé maith don Ghaeilge agus bhí sé maith don cheantar so bhí achan duine ag déanamh punta maith as. Tá cuma go bhfuil rialtas i ndiaidh rialtas ag déanamh a ndícheall le deireadh a chur leis an saol beag simplí a bhí ann agus tá ag éirí leo go dtí seo ar an drochuair. Tá buntáiste ag na báidí móra, mar go dtig leo amach go dtí ceantar de fir farraige. Mar dá mbeadh bád mór, bád 26 méadar agus í ag tabhairt crúbóga isteach go dtí Dún na nGall agus cha dtig leis na crúbóga a ghabháil amach as Éirinn go dtí China. Má bhogann na báid sin isteach go dtí an Mhuir Thuaidh nó áiteanna mar sin agus a gcuid crúbóga a thabhairt isteach go Eemshaven nó port inteacht thall ansin, thig leo iad a chur go dtí China ansin. But ag an aois atá mise, ní bheidh mise ag dul isteach an seort sin bádaí, b'fhéidir go bhfuil, mar Colm. Tá i ndiaidh bád a cheannacht agus peataí úra uilig a cheannach agus cuid mhór airgid le cur amach aige. Bheadh sé, bheadh sé doiligh aige sin. B'fhéidir go bhfuil ambition ag Colm gur mhaith leis a fáil ansin lá inteacht nó bád níos mó iarainn ar neart, níl fhios agam. Níl quota le crúbógaí. Ní dhéanann sé difear cad tá isteach leat because Thig leat muid a d'iarraidh ar isteach má tá tú ábalta déan. Tá difear le iasc geal 's murlaisc. Níl cead agat yeah deir leo an cead agat yeah 100 tonna a bheith istigh leat. Tiocfaidh sé sin isteach sa bhád 's má tá 120 tonna leat mar go ndéanfaidh tú cáin anois. Níl sé mar sin le crúbógaí no. B'fhéidir go mbeidh lá inteacht but not the moment. Ah bheadh sé deas mar a fháil céim eile but. Níos mó fear, níos mó diesel, níos mó billí, níos mó airgead a fháil ón banc, níos mó airgead dul back chuig an bhanc. Definite, watch the space.